Gua nganterin apa? Kita. Ringan nih, Bang. Iya. Sama ceplok aja deh. Ini sambal. Iya. Kayak bumbu rendang.